hua te hele mai nei. Tā hua ta ipi I mau noavi. I hilia e ta hau. I moe. I kamakani. Ana lumai. Taiti mai. Tā ina mai he mai ta ina mai ana I loko hale kai I malu malu. O pū ka halo ke kai kua hini. E aloha kākou e. Aloha ko'u I nā hua haele. I ka makani a pāpano o ahuloi. Moe I hone au ka pō. E na mai. E anunu. I au e kui e lei. I nā kuli kuli kuli. I ka papai e ala. E hua. E hua loke a leo kalava kuai. Me pea hi e hoi akua. E hoi akua I ka puli a ka hoi. O I mai ko mo mai I maloko nei. Anoi ko hola. Anoi motu hoka. Anoi halona. And this story is how we preserve our past.